Hulumeni alwalitala alwalitala bakhumbula abantu abami abane-corona bayakhala kumanje abangena ekhaya angiludinanga usiko mhlanqoba abantu abami hulumeni hulumeni alwalicala alwalicala bakhumbula abantu abami abane-corona bayakhala kumanje abangena ekhaya angiludinanga usiko mhlanqoba abantu abami hulumeni abantu abami bafika bephethe amadoda egqoke ezimhlophe abangenanga nje ekhaya baqonda nabo emangcwabeni abantu abami bayakhala kumanje abangena ekhaya maye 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 abantu abami bafika bephethwe amadoda egqoke ezimhlophe awangenanga ngisho nabo baqonda nabo emangcwabeni abantu abami bayakhala kumanje abangena ekhaya maye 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 yakhala ngabantu abami abangekho yakhala ngabantu abami abangekho bayakhala kumanje abangena ekhaya maye maye ngikhalela abantu abami yakhala ngabantu abami bayakhala kumanje abangena ekhaya maye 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 Zinyanya zakithi nani mathonga kithi sikhala ngesililo sabakwethu abasishiya sangakwazi ukubaphelezela sasalela emumva nethambo labo laziwa uhulumeni ukuthi lalala kanjani kunabanye abangasekho phakathi kwethu sinethemba bafika phakathi kwenu ngokuba bahamba kabi behamba ngesifo sethathamoya bahamba singabagezanga amakhaza abanye sabafihla begoqwe ngoshekhazi nemigodi abayishonanga phansi ngisho bephansi bangofakazi ukuthi abakazi belale ngomhlane emabubu phansi emseleni esikhundleni sabe emakhandleleni zandla lezingubo zabo phansi bahamba bengalalanga emakhaya kokugcina basuka emakhazeni bafaka emgodini nina abaphansi lesi sicelo soxolo sanifihla kabi nileli sithwathwa abahamba ngethathamoya nasebusuku sibaphuphi noma sibaphupha sibaphupha kabi abanye abagqokile mabegqokile bagqoke ezimhlophe zasentshonalanga abahlanganile nemindeni engaseningizimu kanti nathi sibamemeza impumalanga beza ngathi bafulathele beza nezikhukhula ezigugula amaliba isiphepho othungathi amathonga acasukile unomkhulwa nothingo lonkosazane lisukile esibhakabhakeni amanzi lwaphuza emkhathini kwathini ilanga sazi noma liyaphuma noma liyashona imjova egazini iphenduka uphoyizeni amadlozi aphendukile alwa nathi adukile kwanathi sisadukile indlela siyiboni sidukiswe 177 noponda abahlanu izinto zijikile okuphansi kuphezulu okuphezulu kuphansi impepho ishiphelele emabhalukweni abafa abafana nabangangcatshiwe abaphelezelwanga yithi izihlobo zabo nezidumbu zabo zabanjwe izandla abangazazi kwaze kwabo ukuthi bangena phansi ingakho kwabona lapho bekhona bengazazi mhlampe sabangcwaba komele sibagubhe sibangcwabe futhi lokufa siyokukhohlwa ngoba kwadlula kodwa ukudlula kwakho kwadlula nezihlobo zethu ezingaphumulile ihlahla lomlahlankosi alifika ngembhedi nabaphelela kuyo nathi saphelela eminyango yesibhedlela sasibamemeza sakubakhonga asazi noma basizwa yini ngoba noma sikhulume emsamo basizwa ukwazi inselenkandla emahlahlakanyana. Ulomane weqonda uthini mayeka sabona isidumbu somufi lo ulomane weqonda uthini mayeka sabona isidumbu somufi maAfrika vulana amehlo mhlawumbe inyama yomuntu yona isazogcwala amabhosha lelizwe liyo ulomane weqonda uthini mayeka sabona isidumbu somufi lo ulomane weqonda uthini mayeka sabona isidumbu somufi maAfrika vulana amehlo mhlawumbe inyama yomuntu yona isazogcwala amabhosha lelizwe liyo wathola malini ngegcubo zolaba wathola malini ngegcubo zolama lama 350 alekazi alesinyama hayi wekufa wathola malini ngegcubo zolaba ngiyabuza kumeni wathola malini ngegcubo zomama ngiyabuza kumeni lama 350 alekazi alesinyama hayi wekufa maye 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 maye. Omayeni.